Et les gars, là, on est parti pour un pack opening de 1 paquet. C'est parti. Ouais. Ouais. On ouvre un paquet. Ok. Attention. Ok. Oh là là, le légendaire. Oh là là, truc de ouf. Oh là là. Quand votre Donc le Raptor, hashtag la pire légendaire du jeu. C'est pas grave. Oh c'est quoi ce paquet? 2 légendaires en or. Yes. Alors, par contre, ça a l'air d'être les deux pires. Bonk le Raptor, cette carte est plutôt nulle en effet parce qu'il faut un deck très spécifique et vu qu'on est des noobs, comme on vous le dit si bien, et ben on peut pas la jouer. Après, par contre, on a Maître du Mojo Zizi, du Morito Zizi. Ouais. Cette carte elle est très simple, c'est une team à 5-5 qui fait passer les cristaux des 2 joueurs à 5, ce qui fait que pour tous les decks de combo, ceux qu'on n'a pas à notre niveau, bonus. Le deck du combo qu'on a, voilà, ça nous permet de les empêcher de les faire. Provocation, cri de guerre, vous défausse. Ouais, ok, c'est cette carte. Donc, bien évidemment, on a eu de la chance. 2 légendaires en or. Voilà, c'était une petite vidéo comme ça pour s'amuser. Et au final, on a eu grave de la chatte. Du coup, je vous dis au revoir et à la prochaine.